kaisa belai khe kok sakhlaimung. Bises khe chini Tiprasarokni bagwi ST, SC and OBC rokni bagwi chwng kaisa package chwng toiri khlaikha. Obo wngkha Tripura sorkar puila amhai kisa ghosna khlaimani. Chwng already chini cabinet siddhanto nagwi abo chwng khlaikha. ST, SC tei OBC borokni bagwi chwng 1 lakh one time financial assistant chwng rinai, 1 lakh khe rinai, abo two installment khe rinai, puila 50,000 tei second installment 50,000. Abo khe chwng rang rinai, specially chini ST, SC, OBC rokni bagwi. Abo wngkhai chini kaisa chwng guideline toiri khlaikha, minimum satro madhyamik eba 12 ba jekunu jaga borok 50% mark mana nangnai. Tei borokni nini income abo haino 1.2 lakhs, 2.5 lakh ni yearly income mangnai. Abo khe chwng guideline toiri khlai. Abo manani bagwi wngkhlai chwng kaisa obo khlaikha, chwng joto special chini technical course ba chini professional course. Romdi ni professional course ni doctor, engineer porinai rok nai, ba nursing porinai rok nai, hingke bo nini romdi fishery ni porinai rok nai, forestry, fishery, omo hai kwbangma line tongo, aro pore khai abo mannai. Chwng aro chini oro guideline rok naikhe mannai, chwng prai 176 hai wngkha department. Aro pore khe nirok nini even nini tei kaisa professional course, from nini LLB, LLB pore khe mannai. Tei nini aro diploma course tongo nini. Kwbangma hai khe je course porinai, LLM, LLB, nursing, paramedical, obo hai rok, tei nini MBA, BBA, omo hai pore khai kwbang bo hai professional course ba technical course tongo, aro chwng avail khai manai. Tei chwng teibo chwng clear khe sana muchungo, chini post matric scholarship ba abo to mannai no, that is regular, abo to age mannai, tabo mannai, low mannai, kintu omo khai extra babe chwng je borok chukya, bono chwng rang rinai, je borok borti khlai maya, nini tok baire thang pori maya, ba nini satro kaham, no, borok 70%, 80% satro manjak, kintu borok porna bagwi rang kwrwi, aborok bagwi chwng help khaina bagwi obo chwng state government obo chwng siddhanto na. Tei abono clearly sina muchung hwnkhe chini tribal welfare department thangdi, aro kaisa portal khuloknai, online submit ma khlainai, hai khe mane department phai phano submit khlai mano. Portal o submit ma khlainai online o, jodi khaimaya hwnkhe department phai nok jojog khaidi, chwng help khainai. Hwnkhe 20 tarik July ni abo on wngnai abo portal, abo website hadi, ah jaga chwng khulokjaknai, abo time bound chwng khe rijak tongo. Nirok daiti daiti khlai je porna muchungnai, baire thang porna muchungnai, but jekono omo hai professional course porna muchungnai, abono chwng da sujug rinai. Nok ta uansukdi de obo mankha hwnkhlai stipend maya wngnai abo ya, stipend mannai abo alada, scholarship mannai abo alada, kintu omo khai only for one time, ekbar bang mannai. Nini course jodi si 5 bosor phano wngthung, tei bad baki nwng maya, sudu ekbar si mannai. Onek chwng chini borok sai mano, tini 2 bosor course tongo, 3 bosor course tongo, 5 bosor course tongo, omo hai kwbangma tongo. Tei abo 5-6 bosor abo manya, only one time, ekbar si mannai. Abagwi ang joto chini guardian rokno ang koinai, nirok chini special chini tribal welfare department oro phaino jojog khlai phaidi, chini oro officer kwbangma tongo, help khainai, je siya rok nirok chwng already chwng potrika bo rinai, potrika riwi chwng clear khe bujok rinai, kebo confuse ta wngdi, abo joto manani bagwi nirok chetona khai tongdi. Ang kha kwbangma ano phone khaibaikha, onek borok bo bujiya tongo, kintu chwng kha abo only professional course, je arts pornai rok khe abo manglak, nini BA, BSc abo rok manglak, only professional course muitu narwkdi, tei nini technical course pornai rok manai. Professional chwng bujok, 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 even arts phano je BA abo ni LLB khlainai, law khlainai, aborok manai, diploma khlainai, nini MBA khlainai, BBA khlainai, aborok bo nobo chwng rinai. Abo wngkha ang kha o, nirok srai srai khe buchidi, tei kaham khe buchiya hwnkhe chini tribal welfare department o phaiwi nirok jojog khai phaidi. Hambai.